Witajcie moi roztomili. Muszę wam coś ich padać. Zgorszyli mnie zaś, już zaś mnie zgorszyli niektóre, które mają kiepsko wiedza o tym, co było. I proszę wszystkich, którzy w 80 latach nie mieli pełnoletnie, to żeby się zwrócili do swoich pełnoletnich fatrów, mutrów, ciotków, szwagrów i wszystkich innych i dowiedzieli się o jednej rzeczy, że za czasów PRL-u było mnóstwo współpracowników jawnych państwa komunistycznego. Byli to członkowie Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, byli to ormowcy i byli to milicjanty. Oni oficjalnie współpracowali z władzami komunistycznymi, albo wręcz byli komunistami. Choć to nie był komunizm, tylko podobno socjalizm, no nie wiem, no tam w każdym bądź razie ustrój, który się nazywał Centralizm Demokratyczny Ludowego Państwa Polskiego. A byli też niejawni. Tylko że ci jawni to sami tam poszli, bo chcieli mieć korzyści, bo byli tacy wspaniali, bo ich się chciało dobrze żyć na cudzy koszt. Niektórzy nawet tak dupa lizali temu ustrojowi, że mieli wstęp na ekstra sklepy. A była też dosyć srogo grupa przymuszonych do współpracy, czyli tajnych współpracowników. I to byli ludzie, którzy dostali mocny wpierdol od tego ustroju i od tych władz, od tych jawnych współpracowników państwa totalitarnego. I powiem wam tak, jak ja pierwszy raz się zaczął bawić we polityka i wystartował na prezydenta miasta Rudy Śląskim, to wtedy jeszcze IPN nie pokazywał wszystkich teczek. I moi koledzy strzelili przy jednej takiej imprezie. Teraz będziemy wiedzieli, kto na nos kapował tajnie. Bo Lejo jako na kandydat na prezydenta może ze swoja teczka obejrzeć. I będzie wiedział, kto na niego donosił. I już tak, jak była taka faza, to przyszło jeden padł, wiesz Lejo, może tam znajdziesz na mnie wpis. Ale ja się starał robić tak, żeby jak mnie nie ukrzywdzić. Ja panu wiesz co, ja cię rozumiem, panu wiesz, bo jakby się nie podpisał lojalki, to by mnie zgnoili, zniszczyli. A tak ja już jest dzisiaj kimś, to fez kimś. I ja to rozumiem. I każdy odpowiada za siebie. Jak ktoś kupi godo, że nie mógł się kolegować z tym czy z tamtym, bo oni w IPN jest napisane to czy owo, to ja odpowiadam. Jak ja wiem i on mi to padał, że był i co robią, to on dalej jest mój kamrat. A jak mam stracha, to mam stracha przed tym, których taśków nie idzie obejrzeć. A jako, że przez 8 lat brałem udział we wyborach jako szef komitetu prawie że wyborczego Ruchu Autonomii Śląska, to proponował roztomajtym ludziom, co by z naszego ramienia poszli kandydować do senatora, poszli kandydatować do sejmiku, poszli kandydować do gminy, powiatu. I wiem, że mi odmówili, bo nie chcieli się lustrować. I to było na tyle. Jeszcze raz, trzymcie dziób, jak nie znacie sprawy. Nie ferujcie wroków, aby na was nie ferowali. I odpieprzcie się od moich kamratów i nie wyznaczajcie, z kim ja się mogę kamracić, albo z kim nie. Bo ja się nie kamraca z tymi, co szkodzą sprawie Śląska. A ci, co coś do Śląska robią dobrego, to mogą o nich pisać, co chcą. Może państwo polskie ich wyzywać od kogo chce. Ale to będą moje kamraty, ja zawsze będę z nimi współpracował dla dobra hajmatu. No toż z Pomockiem, do już zaś. Niech wam się darzy tak jak mnie, albo jeszcze lepiej.